Diolch i ni wedi am. Diolch yn y Dduw am gyfle arall i ddod yma i geisio dy wyneb ac ni'n gofyn i ti i bresynoli dy hun ac i fendithio ein hamser yma ac i nerthu ni i dy geisio a ddaddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr ni'n plith ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 59. Emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaeth y Duw. 59 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, felly ein cwrdd nesaf fydd nos Iau Ionawr 21. Ein hoedfa nesaf Prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth ni gymryd y casgliad gan i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 431. 431. Ar
Efengyl yn ôl Ioan, penod 6. Ioan penod 6 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Wedi'r pethau hyn yr aeth yr Iesu dros fôr Galilea, hwnnw yw môr Tiberias, a thyrfa fawr a'i cynynodd ef, canis hwy a welsant ei arwyddion, y rhai a wnaethau i fe ar y cleifion. Yr Iesu aeth i fyny i'r mynydd ac a eisteddodd yno gyda'i ddisgyblion. A'r Pasg gwyl yr Iddewon oedd yn agos. Yna'r Iesu ddyrchafodd ei lygaid ac a welodd fod tyrfa fawr yn dyfod ato ac a ddywedodd wrth Philip, o ba le y prynwn ni fara fel y caffo rhai hyn fwyta. A hyn a ddywedodd e fe i'w brofi ef, canis e fe a wyddau beth yr oedd e fe ar fedr i wneithir. Philip a'i hatebodd ef, gwerthau gan ceiniog o fara nid yw ddigon iddynt hwy, fel y galla pob un ohonynt gymryd ychydig. Un o'i ddisgyblion a ddywedodd wrtho Andreas, brawd Seimon Pedr, yma rhyw fachgenyn a chanddo 5 torth haidd a 2 bysgodyn, ond beth yw hynny rhwng cynifer? Yr Iesu a ddywedodd, perwch i'r dynion eistedd i lawr, ac yr oedd glaswell lawer yn y fan honno, felly y gwir a eisteddasant i lawr ynghylch 5,000 o nifer. Yr Iesu a gymerth y torthau ac wedi iddo ddiolch i fe a'i rhannodd i'r disgyblion, a'r disgyblion i'r rhai oedd yn eistedd, felly hefyd o'r pysgod cymaint ag a fynasant. Wedi ei digoni hwynt, e fe a ddywedodd wrth ei ddisgyblion, cesglwch y briwfwyd gweddill fel na choller dim. Am hynny hwyau casglasant ac a lanwasant 12 basgedaid o'r briwfwyd o'r 5 torth haidd a weddill asau gan yr rhai a fwytasent. Yna dynion pan welsant yr arwydd a wnaethai'r Iesu a ddywedasant, hwn yn ddiau yw'r proffwyd oedd ar ddyfod i'r byd. Yr Iesu gan hynny, pan wybu ei bod hwy ar fedr dyfod, a'i gipio ef i'w wneithir yn frenin, a gilio drachefn i'r mynydd ei hunan yn unig. A phan hwyrhaodd hi, ei ddisgyblion eithant i weired at y môr, ac wedi iddynt ddringo i long, hwy eithant dros y môr i Gapernaim, ac yr oedd hi weithiau'n yn dywyll ar Iesu ni ddeithau atynt hwy. Yr môr, gan wynt mawr yn chwythu a gododd, yna wedi iddynt rwyfo ynghylch 5 ar 20 neu 10 ar 20 o ystadiau, hwy a welent yr Iesu yn hodio ar y môr ac yn nesau at y llong ac ofnasant. Ond y fe a ddywedodd wrthynt, mae fi yw nac ofnwch. Yna y derbyniasant ef yn chwanog i'r llong ac yn ebrwydd yr oedd y llong wrth y tir yr oeddent yn myned iddo. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am gyfle i ddod ata ti ac yn dod yn hyderus, yn dod yn blant i ti wedi gwisgo a chlogi'n cyfiawnder dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod atat yn gwybod dy fod yn croesawu hyd yn oed pechaduriaid fel ni, gan ein bod yng Nghrist wedi'n golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist, wedi'n maddau'n llwyr ac felly nawr yn eiddo i ti. Ac yn diolch i ti ein bod yn gallu dod at ti, yn gallu dod at yr un sydd wedi creu y byd yma, yr un sydd yn gwybod pob dim, yr un sydd yn gallu gwneud pob dim. Ac o Dduw i ni'n gallu felly dod at ei syfiadau mawr ger dyfron, yn gallu gofyn am bethau mawr, yn gwybod yr wyt ti'n abl i wneud y pethau mwyaf posib. Ac felly o Dduw i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti eto ac wrth i ni ystyried yr siliau sydd yn hedfan heibio a cychwyn blwyddyn arall ac o ystyried yr hyn sydd yn ein gwynebu, o Dduw i ni yn gofyn i ti i drigarhau wrthym ac i ddod lawr un plith. O Dduw i ni yn cyflwyno'n gwlad i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym fel cenedl, o Dduw cenedl sydd wedi profi cymaint o thras ac o'th bresenoldeb. Ac eto o Dduw, nid oes llawer o olwg o hynny bellach yn ein gwlad ni. Ac o Dduw, i ni yn pryderu wrth i ni feddwl am yr blynyddoedd sydd yn mynd heibio mor gyflym. Ac wrth i ni edrych i'r dyfodol, os nad wyt ti yn trigarhau wrthym, yna o Dduw, i ni yn gwangaloni o feddwl a fydd yna dystiolaeth o'th air yma yn ein gwlad ni ymhen ychydig. I ni'n gwybod o Dduw yr wyt ti yn Dduw sydd yn gallu gwneud y pethau rhyfeddol ac yn ddiolchgar am yr hyn yr wyt ti yn ei wneud ar hyd a lled y byd. I ni yn diolch am cael clywed am y ffordd yr wyt ti yn gweithio nghelonnau dynion mewn gwledydd pell o fan hyn. Ond o Dduw i ni yn
yn gweddio am ein gwlad ni ac yn gofyn i ti drigarhau wrth ein gwlad ni. Ar i ni cael gweld yr ysbryd ar waith unwaith eto yn y wlad hon. O Dduw, maddau ni bod ein gwlad wedi troi mor bell oddi wrth dy bethau di, ac yn gofyn i ti, o Dduw, i ddychwelyd i'n plith, ac i ni weld y capeli sydd wedi hen gwacau yn cael ei llenwi unwaith eto ath bresenoldeb ac a phobl yn tyrru i dy geisio a ddaddoli di. O Dduw, felly ni yn gofyn i ti rhoi ffydd i ni ddisgwyl ac i obeithio, o Dduw, yn y ffaith rwy ti yn Dduw trigarog, rwy ti yn Dduw sydd yn llawn tosturi, ac yn gofyn i ti, o Dduw, i ostyrio ti ag ato ni yma ar i ti i weithio yn ein plith ni, ar i ni cael y fraint o weld yr ysbryd ar waith yma o flaen ein llygaid, ac i ni rhoi y mawl a'r clod i ti. Felly, o Dduw, i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti, a'n gofyn i ti i fod yma yn ein plith. Gad i bob yr un ohonom, pa bynnag cyflwr i ni ynddi yn ysbrydol, i ni yn gofyn, o Dduw, ar i bob un enaid sydd yma, fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb yma yn ein plith. Ac y bydd y presenoldeb hwnnw yn llosgu oddi fewn i'n cylonau, ac y byddwn ni yn cael yr awydd hynny i geisio dy wyneb di. Felly, o Dduw, bendithio ni a diogel yn hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 256, 256 o Dduw rho im dy ysbryd ddaw a gwres. 256 gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Efengil yn ôl Ioan, y 6 benod ac adnod 21. Ioan 6 adnod 21. Yna y derbyniasant ef yn chwanog i'r llong. Ac yn ebrwydd yr oedd y llong wrth y tir, yr oeddent yn myned iddo. Nawr, ymhlith yr rhai sydd yn ceisio yr Iesu. Fe fydd na'r rhai sydd yn ei geisio yn iawn, ac eraill fydd yn ei geisio am resymau anghywir. Ond ydy hwnna'n wir bob tro. Mae'n ddiddorol gweld drost hanes yr eglwys, ac yr eglwys leol, lle yr ydyn ni wedi bod yn rhan ohoni ers ein magwraeth, neu pa bynnag bryd ymuno chi a gwaith yn yr ardal hon, yna byddwch chi'n gallu edrych nôl ac yn ystyried yr holl bobl wahanol sydd wedi bod yn yr oedfaon. Ac mi fydde fe nifer, siwr o fod, ac bydwch chi'n ychwanegu bob capel, bob eglwys ffyddlon, mi fyddwch chi'n edrych arnyn nhw, ac mi fyddwch chi'n gweld rhai oedd yma rhai blynyddoedd yn ôl sydd ddim yma bellach, ac mae e'n newid. Ac nifer fawr ohonynt wedi ceisio am gyfnod, ac yna'n diflannu. Ac eraill yn ceisio ac yn parhau, ond yr hyn i ni yn ei weld yw, mae yna rai sydd yn ceisio'r Iesu, ac y mae calonau nhw yn ddidwyll, ac y mae nhw'n ceisio'r Iesu yn y ffordd gywir, ac mae yna eraill yn ceisio yn y ffordd anghywir. Ac ni'n gweld y sefyllfa yna yn yr adroddiad yma gan Ioan. Yr oedd yr arglwydd Iesu Grist newydd gyflawni gwyrth. Yr oedd e wedi bwydo'r dorf anferth yma mewn ffordd rhyfeddol. Ac yna yr oedd llawer yn eu plith nhw o'r dorf oedd am wneud yr Iesu yn frenin. Ac felly, allech chi ddweud, yr oedden nhw yn ei geisio fe. Mi roedden nhw yn awyddus bod yng nghwmniaeth yr Iesu. Mi roedden nhw'n gweld rhinweddau yn yr Iesu. Mi roedden nhw'n gweld pwrpas i'r hyn yr oedden ni ddweud. Mi roedden nhw'n dweud ei fod yn ddyn da. Ond yr oedden nhw am ei wneud yn frenin. Ac ni'n gweld yn ymddangos yn rhyw gymhelliad da ac yn fater da yr oedden nhw yn ei geisio gwneud yr Iesu yn frenin. Allech chi ddadle, nag yw hwnna'n well nag eisiau lladd yr Iesu. O leia roedden nhw eisiau gwneud yn frenin, ond yr oedd ei dymuniad am ei wneud yn frenin, am ei bod yn awyddus cael arweinydd a fyddai yn dod â chyfnod o lwyddiant iddyn nhw. Ac allech chi ddweud falle wneud ei bywyd nhw chydig bach yn haws. Mae hunanoldeb wastad yn dod i'r wyneb ond diwe. Mae e drwy'r amser yna. Balchder dyn, hunanoldeb, eisiau pethau'n haws, eisiau bywyd cysurus, eisiau bywyd moethus, neu beth bynnag, diogel. Beth bynnag yw'r rhesymau chi'n meddwl. Dyna sy'n tu cefn i'r peth drwy'r amser. I ni wastad yn hapusach pan mae'n rhyw benderfyniad i cael ei wneud. Efallai'n gwrando ar y newyddion ac mae'r llywodraeth yn gwneud rhyw benderfyniad. A gan amla fydden ni'n anghytuno gyda nhw. Ond yna maen nhw'n gwneud rhywbeth sydd yn mynd i wneud fy mywyd i chydig bach yn haws. Ac yma'r gwleidyddion, mae'n gallu newid i syniadau nhw reit cyn yr etholiad mwyn perswadio chi i ddod draw at nhw. Falle yn eich achos chi fydd yn rhoi mwy o gyflog i chi, neu mwy o wyliau i chi, neu adnoddau gwaith yn well, neu eich pensiwn yn fwy diogel, neu beth bynnag. Rhywbeth fydd yn eich gwneud eich bywyd chi yn well. Sdim ots am bawb arall. Sdim os amdanyn nhw, ond cymellai mod un iawn. Mae'n dderbyniol. Ac falle dyna beth sydd yn tu ôl meddyliau'r dorf yma. Yr oedd eisiau'r Iesu fod yn frenin. Yr oedden nhw'n siŵr o fod wedi mwynhau'r bregeth. Roedden nhw'n mwynhau'r wyrth. Ac yn meddwl, os yw hwn yn gallu gwneud gwyrth fel hyn, dychmygwch un fel na fel brenin. Fydd ein bywyd ni yn lot fwy cysurus, lot fwy diogel. Ond nid oes yna llawer felly heddi yn ein capeli ac yn ein gwlad ni, o'r ychydig sydd yn mynd i gapel. Mae wedi bod yn wir dros y blynyddoedd, ond fwy felly dros y blynyddoedd diwethaf. Ac siwr o fod, fe allan ni fod yn rhagweld, mae mwy o hyn fyddwn ni yn ei weld. Dilyn yr Iesu, ei geisio fe am y rhesymau anghywir. Efallai y proffes gyfleus
sydd yn achosi bywyd fod yn haws ar y pryd. Ond nid yw yn bosib gwneud rhyw broffes sydd yn lleddfu'r cydwybod am ryw gyfnod, sydd yn neud fi deimlo, wel, fyddai'n saff os fyddai farw, ond does dim newid mawr wedi bod, ond mae'r bywyd yn teimlo chydig bach yn fwy cysurus ar y pryd. Falle bod e oherwydd teulu, sefyllfa teuluol, yn bodloni teulu. Falle cyfeillion, falle bod ein ffrindiau ni wedi dod yn Gristnogion, ac felly ein ni'n bodloni'n ffrindiau. Yn aml iawn, dyma beth sy'n digwydd gyda'r ifanc, yw cariadon yn y byd y canlyn a chariadon. I ni'n ei weld e fyna o dro i dro, pan yna rhywun yn gwneud rhyw broffes, pam oherwydd ei fod efallai yn mynd i blesio rhywun maen nhw'n dymuno'i canlyn. Ac felly dyna'r cymhelliad. Mae yna rhyw gymhelliad gwahanol o berson i berson, ond i chi gallu dweud maen nhw wedi cael rhyw brofiad. Mae yna rhyw newid wedi digwydd, yr oedd yna rhyw awydd i geisio'r Iesu, ond efallai mae'r rheswm amdano fe oedd y bydd eu bywydau nhw yn well ar y pryd. Ond y ffordd i chi'n gallu dirnod hyn yw ymhen amser, pan ddaw treialon, stormydd, nid oes awydd dilyn mwyach, ac i chi'n gweld troi cefn. Nawr wrth gwrs, mae hwn yn amrywio o sefyllfa i sefyllfa ac o berson i berson, ac efallai fydd y proffes yn dal dŵr am gyfnod, ond yna ymhen blynyddoedd, ond yn aml iawn, nid blynyddoedd yw e, pan y mae rhaid gwneud safiad. Pa mae rhaid sefyll dros y gwirionedd, ac pa mae rhaid colli allan yn ariannol, falle poblogrwydd cyfeillion, unigrwydd yn dod i fewn, ac yna mae pwyso a mesur, ac yn meddwl, wel, dyw'r broffes ddim mor gyfleus nawr, dyw e ddim yn siwtio nawr, ac felly beth sy'n digwydd, mae troi cefn rywle ar hyd y lein, rywle ar hyd y daith, mae yna troi cefn. Mewn llawer, mewn tua 4 neu 5 mlynedd, gan amlam yn digwydd, ond bys ni'n tybio erbyn hyn, i ni'n gweld, mewn 20-30 o flynyddoedd, pa mae'r hoelen yn cael ei tharo o'r pwlpit, wedwch chi, mae rhyw neges yn cael ei roi, ac mae yna rhywbeth chi ddim yn licio. Ac i chi'n gweld beth yw'r safiad. Ac felly dydych chi ddim eisiau dilyn dim mwy. Dwi ddim yn siwtio bellach. Dwi ddim eisiau sefyll gyda'r heini. Mae hynny yn eithafol. Mae'r storm yma yn rhy garw. Mae'n rhy ffyrnig. Ac felly mae troi cefn. Ond ar y cychwyn roeddech chi eisiau gwneud Iesu'n frenin ar eich bywyd chi. Roedd e'n siwtio ar y pryd. Roedd e'n iawn. Yr oeddech chi'n fodlon i'r Iesu fod yn frenin am gyfnod. Ond nawr i chi wedi tyfu lan nawr. Nawr i chi yn y byd gwaith. Nawr mae modd i chi ddringo lan yr ysgol yn y gwaith. Ac nawr dwi lan ar y top yr ysgol efallai. Ac i chi fyna yn un o'r arweinwyr. Ac nawr mae'n costio lot mwy efallai. Doedd e ddim yn costio pan o'ch chi'n ifancach. Ond pan mae cyfle i chi cael rhyw swydd neu beth bynnag. Neu rhyw statws. Fe fydd na droi cefn. Wel, dyna oedd yr hanes amser yr Iesu. Yr oedd wedi bwydo'r 5,000. Yr oedd y dorf eisiau wneud yn frenin. Yr oedd nhw yn ei geisio fe, ond oedd nhw ddim yn ei geisio. Yr oedd nhw'n ei geisio fe am rhywbeth iddyn nhw eu hunan. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod beth oedd awydd y bobl yma. I ni'n darllen yr adroddiad yn Mathew 20, adnod 28, megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu. Mae'n gwybod beth oedd yn ei celonau nhw. Mae'n gwybod ei bod eisiau wneud yn frenin, ond nid dod yn frenin oedd pwrpas yr Iesu. Mae Mathew'n dweud, megis na ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roddi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dath e ddim i fod yn frenin daearol. Nid dyna oedd ei bwrpas e. Dyna pam nath e ymneillio ei hun o'r dorf. Fe ddath e i fod yn un a fyddai'n rhoi ei fywyd dros eraill, yn marw. Dyna oedd ei bwrpas e. Ac oedd Iesu Grist yn gwybod hynny. Ac felly dyna pam mae e'n mynd o'r ffordd ac yn diflannu o golwg y dorf yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gwahanol fath o dderbyn sydd yma. Testyn yw, yna y derbyn iasant ef yn chwanog. Ac yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y rhai sydd yn y byd yma, sydd yn gwrthod derbyn yr Iesu. Yna dwi eisiau yn ail edrych ar y derbyniad brwdfrydig sydd i'w weld yma
ac yn olaf ffrwyth y derbyn brwdfrydig. Wel, yn gyntaf, dwi eisiau edrych ar y gwrthod derbyn. I ni'n darllen yma hanes yr Iesu yn ymneilltuo i'r mynydd, ac yn ôl Matthew yn y 4 bennod a 22, mae adroddiad o'r digwyddiad fel hyn. Ac yn y fan y gyrodd yr Iesu ei ddisgyblion i fyned i'r llong ac i fyned i'r lan arall o'i flaen ef, tra fyddai efe yn gollwng y torfeidd ymaith. Felly mae'n anfon y disgyblion at y llong ac mae yn cael gwared ar y dorf ac mae e'n mynd o'r neilltu i weddio. Ond tra ar y llong, tra i'r disgyblion fynd i'r llong, fe ddath storm, Ioan 6:17, ac wedi iddy'n ddringo i long, hwy a eithant dros y môr i Gapernaim, ac yr oedd hi weithiau'n yn dywyll, a'r Iesu ni ddeithau atynt hwy. A'r môr gan wynt mawr yn chwythu a gododd. Nawr, i ni'n gyfarwydd ar hanes, ni wedi pregethu ar yr adroddiad yma o sefyllfa wahanol, o edrych ar adnodau gwahanol, ac i ni'n gyfarwydd ar digwyddiadau i gyd. Ond hoffwn i chi edrych ac i sylwi ar y ffaith yr oedd yn dywyll. Ac nad oedd yr Iesu gyda nhw ar y llong. Dyna be mae'r adnod yma'n dweud. Ac yr oedd hi weithiau'n yn dywyll, a'r Iesu ni ddeithau atynt hwy. Dyna chi sefyllfa ofnadw, erchyll. Ond dyma yw'r gwirionedd sefyllfa pob un ohonoch chi. Dyna sefyllfa, os nad ydych chi eto wedi pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ac yn gallu tystio'r ffaith eich bod yn blentyn iddo fe, dyma beth sy'n wir ohonoch chi, i chi fel un sydd yng nghanol y môr ac mae yn dywyll o'ch cwmpas, ac yn ychwanegu'r storm hefyd, ond y darn pwysig yw, ac nid yw'r Iesu ger llaw. Ac ni ddaeth yr Iesu atyn nhw. Dyna'ch sefyllfa chi prynhawn yma. Mae yn dywyll arnoch chi. Mae yn o ddi arnoch chi. A hyn oherwydd nad yw Iesu Grist yn agos atoch chi. Dyna chi ddarlun erchyll. Does dim sefyllfa gwaith. Rhaid ddim dychmygu dim byd gwaith na fod mewn cwch yng nghanol y môr, yn y nos, ac yn stormus tu hwnt. Allai ddim dychmygu sefyllfa gwaith. Ond yn ysbrydol, dyna yw'ch sefyllfa chi. A dyna yw'ch cyflwr chi. A fe disgrifir Iesu Grist yn yr ysgrythur fel proffwyd, ond yw un sydd yn dangos y ffordd i chi. Disgrifir yr Iesu fel goleini'r byd, gan ei fod yn gallu dod â golau i'ch enaid, a dangos y ffordd i fyw, a dangos y ffordd i farw. Ond pa nad yw'r Iesu yn agos atoch chi, pa nad yw'r Iesu yn eiddo i chi, yr hyn mae'n ei ddweud yw, y mae yn dywyll arnoch chi, y mae'ch sefyllfa chi mor dywyll. A beth sydd yn waith, os chi eisiau defnyddio'r darlun yn yr adroddiad o'r wyrth fan hyn, mae'r sefyllfa wastad yn gweithygu. Edrychwch ar adnod 18. A'r môr gan wynt mawr yn chwythu a gododd. Mae'n gweithygu arnyn nhw. Dwi ddim fel bethau nhw yn ganol y môr, ac mae'n dywyll, a dyw'r Iesu ddim na. Mae'r storm yn cychwyn, ac mae'r gwynt yn cynyddu, ac mae'r gwynt yn codi. Mae'n mynd yn waith ac yn waith, ond nid yw hwnna'n wir. Hyd yn oed, os nad ydych chi eto wedi sylweddoli hyn, achos dyna yw'r gwir, ac i ni'n dweud hyn bob wythnos, mae'r byd yn llenwi bywydau a gymaint o bethau a phosib. Pam? Oherwydd mae'r sŵn yr gwynt a'r stormydd y tu fas yn ei dychryn nhw. A dyn nhw ddim yn licio tywelwch, ac felly be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n llenwi bywyd ac unrhyw beth maen nhw'n gallu mwyn osgoi meddwl am yr storm maen nhw ynddi. A dyn nhw ddim yn licio'r tywyllwch. Mae'n hirt yn diwe. Dyn nhw ddim yn licio'r tywyllwch, ond ble mae'r byd fwy cyfforddus yw yn y nos. Nos Wener, nos Sadwrn, yn ystod ynghyd y strydoedd ar hyd dinasoedd y wlad. Dyna lle maen nhw fwy cyfforddus, pa mae'n dywyll. Ac eto, dyn nhw ddim eisiau tywyllwch. Maen nhw yn y tywyllwch ac maen nhw'n ofnus. A be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n llenwi'r bywydau a pob math o bethau. Hyd yn oed, os nad ydych chi yn sylweddoli nawr eich bod mewn tywyllwch, fe fyddwch chi yn dod yn gwbl ymwybodol o hyn rhyw ddydd. Ac os na fydd traich bod chi'n byw ar y ddaear, yna pan y camwch chi i dragwyddoldeb, fe fyddwch chi yn sylweddoli mai tywyll oedd eich byd. Ond chi'n sylwi pan ddaeth yr Iesu at y cwch, chi'n darllen adnod 19. Yna wedi iddynt rwyfo ynghylch 5 ar 20 neu 10 ar 20 o stadiau. Hynny yw, dyn nhw ddim wedi llwyddo mynd yn bell yn yr amser yr oedden nhw'na.
oherwydd y storm. Yna hwy a welent yr Iesu yn rhodio ar y môr ac yn nesau at y llong ac a ofnasant. Ac ych chi'n gweld, does dim croeso i'r Iesu. Dydyn nhw ddim am ei dderbyn ar y cyntaf. Roedden nhw yn y cwch ac yn y storm ac yn y tywyllwch. Ac yna maen nhw'n gweld yr Iesu'n agosau. Ac yna maen nhw'n ei weld ond dydyn nhw ddim yn ei sylweddoli pwy yw a dydyn nhw ddim eisiau groesawu. Yn Matthew, mae e'n adrodd yr hanes, Matthew 14, adnod 26, a phan welodd y disgyblion ef yn rhodio ar y môr, dychrynasant gan ddywedyd, drychiolaeth ydyw. A hwy a weddasant rhag ofn. Dyna i chi ofn gafon nhw. Dydyn nhw yn sicr ddim yn disgwyl yr Iesu. Sydd yn anhygol o feddwl bod yr Iesu newydd fwydo'r 5,000 ac yma nhw newydd fod gyda'r Iesu. Mae wrthi'n gweddio ac yma nhw mewn storm. Oni fyddech chi'n meddwl o bawb na fydden nhw'n ofnus. Oni ddylsen nhw fod yn gwybod bod yr Iesu ger llaw, rywle, a fydde fe yn gofalu amdanyn nhw, ond maen nhw'n llawn ofn. Ac yna maen nhw'n gweld yr person yma, ac maen nhw'n credu mai ysbryd yw. Maen nhw'n credu mai ysbryd sydd yn cerdded tuag atyn nhw, ac maen nhw wedi dychryn am ei bywydau, llanwant ag ofn. A dydyn nhw ddim am croesawu'r Iesu, achos maen nhw gymaint o ofn. Ond nid oes na lawer heddi yn gwrthod gadael Iesu Grist agosau atyn nhw, fel rhain falle ar y cyntaf, wrth i nhw weld yr Iesu. Roedd angen yr Iesu arnyn nhw, ond maen nhw'n gweld o'r hwn yn dod yn y tywyllwch, trwy'r tonnau, ac maen nhw'n meddwl mae ysbryd yw dyn nhw ddim wedi sylweddoli pwy yw ac maen nhw yn ofnus ac ddim am ei groesawu, ac mae yna lawer hyd yn oed fan hyn sydd felly. Mae yna lawer o'r resymau dros hyn, lle mae gwrthod derbyn yr Iesu. Gallai fod fel y disgyblion bod chi yn ei ofni. Chi ddim yn adnabod yr Iesu am yr hyn ydyw. Yr oedden nhw'n credu mai rhywbeth arall ydoedd. Yr oedden nhw, y disgyblion, credu mai drychiolaeth oedd mai ysbryd oedd Ond nid oes na lawer yn ofni yr Efengil. Ond nid oes na lawer sydd yn meddwl bod ni fan hyn fel rhyw fath o un o'r sectau crefyddol eithafol. Ond ni wedi cael ein disgrifio felly. Mae yna rhai wedi mynd ar goed yn disgrifio ein capel ni a rai tebyg i ni fel sectau crefyddol sydd yn gwneud niwed i feddyliau pobl. Dyna sut mae'r byd yn disgrifio. Ac mae yna rai sydd yn ofni yr hyn sydd yn cael ei ffregethu fan hyn ac effaith yr hyn sy'n cael ei ffregethu. Ofni effaith yr Efengil ar eich bywydau. Ac hyd yn oed rai fan hyn, hyd yn oed pan ych chi'n gwybod yn well. Ych chi'n gwybod mae'n nid un o'r sectau eithafol i ni. Ych chi'n gwybod mae'n nid rhywbeth rhyfedd felly sydd allan i cael eich arian ac i cael i fanteisio ar bob math o heilioni'r bobl. Dyna be mae lot o sectau fel. Ond ych chi'n gwybod mae'n nid felly yw'r bobl fan hyn, ond mae dal ofn arnoch chi. Ych chi'n ofni effaith yr Efengil ar eich bywyd chi. Ych chi'n gwybod o fywydau Cristnogion, ych chi'n nabod ei bod nhw wedi gadael y byd, ac wedi gadael y byd y tu cefn iddynt, a falle gadael bywyd gwyllt a chyfeillion, ac yna'n byw bywyd cul yn eich golwg chi, ac mae'n iawn, dylai fe fod felly. Ac ych chi'n edrych ar fywyd y Cristion, ac ych chi'n meddwl mae bywyd y Cristion yn gul, ac yn unig, ac yn anodd. Ac ych chi'n gwybod fod pobl yn dweud pethau cas am Gristnogion. A hyn o Cristnogion yn dweud pethau cas am Gristnogion eraill. Ac ych chi'n meddwl, ai dyna beth dwi eisiau. Dydw i ddim eisiau bywyd unig, cul, anodd. A lle mae pobl yn dweud pob math o gelwydd amdano ni. Ac ych chi'n meddwl, dydw i ddim eisiau hynny. Ac mae'n codi ofn arnoch chi. Ac efallai chi ddim eisiau colli allan yn ariannol efallai, neu'n poblogrwydd, be bynnag yw e. Ac ych chi'n meddwl mai bywyd diflas yw bywyd y Cristion. Ac felly chi yn ei wrthod. Chi erioed wedi gwahodd rhywun i ddod i'r cwrdd, a pan i chi'n gwahodd nhw i ddod i'r cwrdd, mae e fel pe bai nhw wedi gweld drychiolaeth eu hunan. Mae e fel petai ysbryd wedi dod i fyny o'r bedd, ac wedi dod a roi gwahoddiad i oedfa bregethu. Mae'r wyneb yn mynd yn welw. Mae yna chwilio am atebion.
Yma na chwilio am ryw esgus. Ac ambell waith pan yn methu ffeindio esgus cwrtais ac i fod yn deg iddyn nhw, yma nhw yn gwrtais gan amla. Yma nhw'n trio i gorau i peidio brifo'ch teimladau chi. Ac mae hwnna'n rhywbeth hyfryd pan ych chi'n gweld yn y byd, mae'n mynd i fynd nhw i golledigaeth heb Grist, ond o leia allech chi ddweud, wel, maen nhw wedi bod yn garedig yn eu gwrthodiad nhw, ond mae e dal, chi'n gweld ar eu gwynebau nhw, mae e fel beth nhw wedi gweld ysbryd wedi codi fyny o'r bedd ac wedi dychryn y bywyd allan nhw. Fi yn dod i oedfa bregethu, fi yn gwrando ar yr efengil, dwi ddim eisiau cyffwrdd chi, dwi wedi clywed am eich sort chi o'r blaen, i chi fel y sectau rhyfedd yma, a dwi ddim eisiau dim byd i wneud â chi, a dyna sut maen nhw'n meddwl. Sawl un o'ch chi sydd wedi bod mewn sefyllfa tebyg i'r disgyblion. Yr Iesu yn agosau yng nghanol tywyllwch. Ydych chi wedi bod mewn cyflwr tywyll erioed? Ydych chi erioed wedi sylweddoli y tywyllwch i chi ynddi? Ac yna, yr Iesu yn agosau, ac falle ar y cychwyn doeddech chi ddim yn ei ddeall, yr oedd yn agosau atoch chi, ac mae yn eich dychryn chi, y mae yn codi ofn arnoch chi. Achos i chi, falle ar yr un llaw ddim yn siŵr beth yw'r teimladau yma, yr agosau yma gan yr Iesu, ac hefyd yr ofn o beth yw canlyniadau hynny. Ac i chi meddwl, os deud i'n agos at y fi'r Iesu, fi rhaid i fi newid, ac mae hwnna'n eich dychryn chi, ac chi'n meddwl, dydw i ddim eisiau fe, ac i chi yn ei wrthod e, ac i chi ddim am ddim i wneud ag e. Dyna chi ddarlun erchyll. Dychmygwch petai'r disgyblion wedi gweld yr Iesu'n dod, ac unwaith iddyn nhw sylweddoli mae nid drychiolaeth, nid ysbryd oedd e, ond mae'r Iesu. Dychmygwch petai nhw wedi gwrthod gadael iddo ymlaen. Dyna beth o'n nhw'n mynd i wneud. Ond dyna beth i chi wneud. Dyna beth mae rai o'ch chi wneud. Mae'r Iesu wedi agosau atoch chi. Efallai dro ar ôl tro. Ond i chi wedi wrthod e. Wel, mae yna rybydd yn does yn yr ysgrythyr. Galwch arno tra bod yn agos. Ceisiwch e tra bod modd i gael e. Achos pwy a wyr os mae dyma yw'r tro olaf y daw. Dychmygwch fod ar y môr. A'r Iesu'n dod ac yn gallu tawelu'r storm. Dychmygwch petai'r disgyblion wedi gwrthod yr Iesu. A gobeithio, wel, os daw'r Iesu, fe ddaw yn ôl mewn 5 munud, ond yn y 5 munud yna, onid oedd fydde fe'n bosib, fydde'r llong wedi suddo, a fydde nhw wedi cael eu taflu dragwyddoldeb. I chi'n gallu dweud, wel, arosau tan ddawe tro nesa, falle na ddawe tro nesa, y mae'r Iesu yn llawn trigaredd, ond y mae na linell i'w chroesi. Ac dydych chi ddim yn gallu dweud, wel, arhosau am flwyddyn neu ddwy. Mor agos ac eto mor bell. Mae e'n ddarlun erchyll, ond mae e fel y darlun dwi wastad yn meddwl am y sefyllfa yn America, yr afon Niagara, a'r rhaeadr yn mynd drosodd. Dychmygwch, o ferch gafodd hi dal just cyn iddi syddio drosodd. Dyn yn ymestyn allan ac yn gafel yn ei llaw hi. Ond y bachgen yn metho nhw i ddale ac ath e drosodd. Ond yn wirthiol fe nath e fyw. Ond sawl un sydd wedi marw wrth fynd dros yr ochr. Dychmygwch chi y breichiau sydd wedi bod yno, ond wedi methu gafel yn nhw. Falle dychmygwch chi pa mor hirt fydde fe. Rhywun yn mynd dros ochr y dibyn, y rhaead, yr erchyll yna, ac yn gweld braich ac yn meddwl, dwi ddim yn siŵr amdano chi, dwi ddim yn gwybod os chi'n berson neis iawn. Be chi fod i wneud gafael yn y fraich? Dim edrych ar y fraich. Mae cyfrifoldeb arnoch chi i afael yn y fraich, ac wedi chi afael yn y fraich i ddiolch i Dduw bod y fraich yno. Ond chywod beth, faint ohonoch chi sydd wedi gwrthod gafel y fraich? Faint ohonoch chi sydd wedi cael yr Iesu'n agosau at ochr y cwch yng nghanol y tywyllwch? Ac doeddech chi ddim yn ei adnabod e. Oeddech chi'n meddwl mae rhywbeth od oedd e. Oeddech chi'n meddwl mae rhyw deimladau bach rhyfedd oedd nhw. Roeddech chi'n meddwl, wel, gai wared ar y teimladau yma trwy fynd yn bellach i'r byd. Ac fe gwrthodwch i dderbyn yr Iesu. Bron iawn gallwn ni ddweud i chi wedi cael ar blat fan hyn do. Mae e wedi bod ar blat i chi, bob un oedfa. Bob un
oedfa fan hyn. Chybod, ni wedi bod i ambell i gapel lle chi wedi mynd i'r oedfa, chi wedi gwrando ar yr efengil, ac i chi meddwl, dwi ddim yn siŵr beth yw'r efengil ar ôl gwrando ar yr efengil yn cael ei ffrigethu. Ac yna chi'n mynd i rwle arall ac chi'n gwrando a chi'n meddwl, wel, dwi ddim yn siŵr be maen nhw'n trial i ddweud a chi ddim yn gwybod. Mae yna gymaint o bethau mynd ymlaen. Ond fan hyn allan ni ddweud sawl oedfa efengil i chi wedi chael. Sawl oedfa chi wedi chael. Ac mae'r efengil wedi cael ei roi ar blat i chi. Mae wedi cael ei esbonio'n eglur i chi. A beth i chi wedi wneud? O, dwi ddim eisiau dim byd i wneud â hyn. O, mae gormod ofn. Dwi wedi gweld ysbryd. Dwi wedi gweld drychiolaeth. Mae gormod ofn arna i. Sa eisiau chi wneud i fi fyw bywyd cil. Dwi ddim eisiau byw bywyd cil. Dwi'n offer o lwfrgi fyw bywyd cil. Dwi ddim eisiau ffrindiau yn dweud pethau cas amdana i. Dwi ddim eisiau Cristnogion yn wneud hwyl am fy mhen i. Dwi ddim eisiau Cristnogion yn gas i fi chwaith. Dwi eisiau bywyd cysurus. A bo chi'n dweud hynny, be fydd yn digwydd? Fydd y llong yn mynd lawr ac fe fydd yn suddo. Beth i chi wedi wneud? Ymhlith disgyblion yr Iesu, roedd yr Iesu gerllaw ac yr oedd yn nabl ac yn awyddus i'w helpu, ond yr ydych chi wedi gwrthod ei dderbyn. I ddweud y gwir, does dim croeso i'r Iesu ganddo chi nag oes. Gan rai yma, rhai falle sy'n gwrando. Does dim croeso. Hyd yn oed mae'r Iesu sydd wedi dod i'ch achub chi. O'r tywyllwch i chi ynddi. Wel, gyda'ch ni symud ymlaen. Mae yna wahaniaeth mawr yn y derbyniad brwdfrydig yma. Dyna wahaniaeth. I lawer heddi i ni'n gweld yr proffes wag yma. Ond mae yna wahaniaeth mawr yn yr hyn i ni'n weld yn y croeso sydd fan hyn a'r hyn i ni'n weld yn mywydau llawer heddi. Daeth yr Iesu atynt. A be nath e? Fe nath e ddatguddio ei hun iddyn nhw. Fe nath e wneud e'n fwy clir. Adnod 20, ond e fe oedd y wedodd wrthynt, mae fi yw, nac ofnwch. A dyna beth sydd eisiau rhai o'ch chi fan hyn, dwi'n credu. I chi gymaint llawn ofn. Ofn colli allan. Ofn colli'r ffrindiau sydd ddim yn mynd i bara mwy na 2-3 blynedd ar mwyaf siwr o fod. Ond ar y funud yma maen nhw'n bopeth. Ofn colli statws, ofn colli cyflog, ofn colli awdurdod. Ac i chi meddwl, o, be na i, ond beth mae'r Iesu yn wneud, mae'n agosau. O, na fydde fe'n agosau yma nawr. O, na fydde chi'n gwrando am y fath eiriau. Efallai dydych chi ddim wedi sylweddoli o'r blaen. Mae dyma beth sy'n digwydd. Ond o, na fydde chi'n gwrando. Dyna beth sydd eisiau rhaid nhw chi yw gwrando ar y funud. Dyna'r man cychwyn. Gwrandewch, ceisiwch yr arglwydd, ceisiwch yr hyn ma'n i ddweud. A yw yr Iesu'n siarad gyda rhywun yma heddi? O, na fyddwch chi'n gwrando ac yn edrych, a yw'r Iesu yn agosau ato chi, at eich cwch chi, yng nghanol stormydd bywyd a'r tywyllwch i chi ynddi? A yw'r Iesu yn dweud wrthych chi'r prynhawn yma, mae fi yw nac ofnwch? O, i chi'n gwybod y ffeithiau, i chi'n gwybod mae Crist yw mab Duw, ac i chi'n gwybod bod gair Duw yn llawn gwirionedd, i chi'n gwybod na ffŵl byddech chi, petai chi ddim yn gwybod hynny. Dim ond ffŵl fydde'n dweud mae nid Iesu Grist yw mab Duw. Dim ond ffŵl fydde'n dweud mae nid gair Duw yw gair Duw. Does dim amheuaeth am y peth. Mae'r ffaith am y peth yma mor ddiamheuol, mae dim ond ffyliaid sydd yn gallu hyd yn oed breuddwydio yn wahanol. Chi wedi gweld ei werthiau. A chi wedi gweld trwy'r gwacter a chelwydd y byd yr hyn maen nhw yn ei gynnig. Ac nawr, efallai bod yr Iesu yn agosau at rhywun, dyna'n dymuniad ni. Ac fod yr Iesu yn dweud wrthych chi, mae fi yw nac ofnwch. Efallai bod rhai ohonoch chi wedi dod yma yn llawn ofnau a phryderon, am fywyd yn gyffredinol, ond hefyd efallai bod rhai ohonoch chi wedi dod ag ofnau am eich enaid a thynged yr enaid ac am dragwyddoldeb. Gwrandewch felly, ceisiwch felly, a yw'r Iesu yn agosau ato chi yn eich tywyllwch, a yw yn dod trwy'r tywyllwch ac yn eich ofn chi ac yn eich ansicrwydd am bwy ydyw, ac a yw yn dweud yng nghanol yr holl gwestiynau yma sy'n eich pen chi a'r holl bryderon, a yw yr Iesu heddi yn dweud wrthych chi, o, deffrwch, mae fi yw nac ofnwch.
Peidiwch â gofni dim mwy. Achos dyma ymateb hyfryd sydd i'w weld yn adnod 21. Yna y derbyniasant ef yn chwanog i'r llong. O, mae yna dderbyniad brwd frydig. Derbyniasant ef yn chwanog. Dyna chi dderbyn. Nid derbyniad oherwydd bod rhaid iddyn nhw dderbyn yr Iesu, gan fod yr Iesu yn y dŵr, a dyna'r peth iawn i'w wneud yw gadael mewn o'r dŵr, mewn i'r llong. Wel, os oedd Iesu Grist yn gallu cerdded trwy'r storm ar y dŵr, dwi ddim yn credu oedd rhaid iddo fe ddod i'r llong. Ond dyw e ddim yn reswm yn nhw wedi dderbyn oherwydd bod rhaid iddyn nhw i dderbyn Maen nhw'n llawenhau yn ei dderbyn Mae yna ryddhad, mae Iesu Grist sydd yno, nid drychiolaeth. A dyna chi eiliad arbennig, maent yn ei dderbyn yn awyddus, yn llawn cyffro. Fe ddaw ryddhad, fod popeth nawr yn iawn. Fe fydd ef yn gofalu drostynt. Dyna beth sy'n digwydd pan chi'n derbyn yr Iesu. Mae e'n dod ac mae e'n lleddfu'r ofnau a'r pryderon ac maen nhw'n gwybod fydd e'n gofalu. Efallai bod yna rhywun yma heddi yn llawenhau ac yn derbyn Crist. O, dyna beth hyfryd fydde fe? A byddwch chi'n derbyn Iesu Grist nid oherwydd dyletswydd teuluol neu plesio ffrindiau. O, dyna'r peryg, ond ydyw e. Dyna'r peryg mewn ei proffes. Gai ofyn i chi sydd wedi proffesu eich bod chi'n blant i Dduw. A yw y broffes hynny yn un iawn? Pam wnaethoch chi broffes? Nid dweud fy mod i'n credu yw dod yn Gristion. Dyw hwnna ddim yn gweithio. Dyw gair Dyw ddim yn dweud hynny. Mae e'n fater i'r galon. Mae e'n wyrth yn y galon. Mae e'n derbyniad brwdfrydig o'r galon. Nid ysgrifennu ar ddarn o bapur. Rydw i nawr yn credu yn Iesu Grist. Nawr dwi'n Gristion. Dyw e ddim yn dweud y geiriau rwy'n dwi'n credu yn Iesu Grist. Nawr dwi'n Gristion. Mae'r rhain i'n mynd i golledigau tragwyddol sy'n proffesu fel yna. Mae nhw'r un mor golledig ar rhai sydd erioed wedi cerdded mewn capel. Felly edrychwch eich calon chi, beth yw'r broffes i chi wedi wneud. A ydych chi wedi derbyn yr Iesu go iawn. Nid derbyn yr Iesu oherwydd bod chi'n plesio rhywun. Ond ydych chi wedi derbyn yr Iesu oherwydd eich bod eich enaid yn llawn ofnau ac yn llwythog ac yn flinedig. Dyna pam ych chi wedi derbyn Achos yr oeddech chi'n llawn pryderon. Ac fe ddath yr Iesu atoch chi. Yr oeddech chi'n ofni eich pechod. Yr oeddech chi'n ofni tragwyddoldeb. Yr oeddech chi'n teimlo'r euogrwydd am eich pechod. Ac yn teimlo euogrwydd ar hyn oedd yn mynd i ddod o ganlyniadau hynny. Ac yna mae'r Iesu'n dod ac yn agosau atoch chi. Ac o'r diwedd, i chi wedi gweld eich pechod a'i heiddiant, ac yna rhyw oedfa, falle hon, falle heno yma, falle bore yma, falle wythnos nesaf, i chi'n clywed yr Iesu yn dweud wrthoch chi, fi yw, nac ofnwch, fi yw y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, fi yw fi mab Duw, fi sydd yn agosau atoch chi, peidiwch â gofni dim mwy. A beth i chi'n ei wneud i chi'n ei dderbyn yn ei gofleidio fe mewn i'r llong. I chi'n derbyn yr Iesu a'i holl fendithion. Chi'n gwybod beth ddigwyddodd i'r disgyblion? Fe gawsant heddwch ei bod yn ddiogel. Ac felly chi wrth erbyn Crist, wrth bwyso ar Grist, fe ddaw heddwch i'r enaid yn syth. Dyna beth fydd yn digwydd. Pan fyddwch chi yn troi o'ch pechod ac o'r llwyth sydd yn eich llethu chi, fe fyddwch chi'n dod ac yn gweld yr Iesu'n agosau. Ac fyddwch chi'n sylweddoli pwy yw fe yw gwaredwr y byd, fe yw eich gwaredwr chi. Mae e wedi dod at eich cwch chi yn bersonol. Mae wedi dod yng nghanol eich tywyllwch chi, ac mae e'n dod, mae fi yw nac ofnwch. Ac mae yna rai fydd yn pwyso arno. Ac fe fi Crist yn delio ar tywyllwch. Dyna beth mae goleini yn neud, dyna beth yw'r Iesu, mae e'n oleini. Ac pan fyddwch chi yn gweld ac yn cofleidio'r Iesu, pan fydd e'n rhoi ffydd i chi, rhodd i chi galluogi chi gredu yno fe, pan mae'r wyrth yn digwydd,
Pan i chi'n ymestyn allan i ddod efo mewn i'r llong fel bethau. Mae'r Iesu sy'n gwneud y gwaith i gyd, mae dal rhaid i chi groesawu fe. Mae rhaid i chi dderbyn e'n frwdfrydig, derbyniasant ef yn chwanog. Mae yna frwdfrydedd yma. I chi'n llawn gobaith. Gynt yr oeddech chi yn y tywyllwch oherwydd pechod. Oherwydd gafael yr un drwg. Ond yna mae Iesu Grist yn delio hyn yn llwyr. Bodlonodd Crist, ni'n gwybod i fod Crist brodloni'r tad, pan ddath e'r byd a byw bywyd perffaith yn lle, ac felly galluogwyd i'r Iesu Grist fynd i'r groes yn ein lle fel ein cynrychiolydd ni. Ac yno ar y groes, fe gymerodd eich cosb chi am eich pechod chi, ond fe gymerodd e'r gosb. Ac wrth i chi ddod at y groes, ac wrth i chi dderbyn ei fendithion, beth sydd yn digwydd, y mae'r Iesu yn rhoi heddwch i'r enaid, ac yn rhoi maddeuant pechodau. Mae yna rai yma, siwr o fod, sydd ddim am fod yma. Bydde lot gwell da chi peidio bod yma. A petai'r rheswm ganddoch chi ni fyddech chi yma. Petai caniatâd aros adre a chysgu trwy'r pnawn. Dyna fydda'ch dewis chi. Nag yw'n anhygol. Petai chi'n cael dewis nawr o beth i wneud. Aros gater trad lan. Neu dod i'r oedfa, trad lan ac aros gater. Dyna beth. Mae mwyafrif y Gristnogion eisiau dyddio hyn. Rai sy'n proffesu fod yn blant i Dduw. Bydda lot gwell dyn nhw fod gater gyda'i trad lan na'n gwrando'r oedfa a Christ yn cael ei chyhoeddi. Dyna'r cyflwr ni wedi cyrraedd. A rhai sy'n proffesu. Rhai sy'n proffesu fod yn blant i Dduw. Ond falle bod yna rai fan hyn sydd yn sicr ddim eisiau fod yma dan sain ar y fengil. A petai modd meddwl am unrhyw esgus. Dwi wedi blino, neu mae Nadolig wedi bod yn brysur. A dwi ddim eisiau bod yma, byddwch chi'n derbyn e. Dwi ddim eisiau bod yma. Mae'r ysgol yn dechrau fori, neu mae'r coleg yn dechrau fori. Mae gen i lot o waith, mae rhaid fi mynd gytra, mae rhaid fi edrych ar ôl fy hunan. Dyna be mae pobl yn dweud. Dyna be mae hunan rai Cristnogion yn ei ddweud. Os gellir galw nhw'n blant i Dduw. Sut bydde unrhyw genhedlaeth a fi o'r rhai sydd yn honni fod yn blant i Dduw yn gallu meddwl y fath beth. Mi fydde'r cenedlaethau o'r blaen yn dweud, rhowch i fi air Duw gymaint as i phosib. Peidiwch ar oi esgus i fi beidio bod yma. Ein dymuniad ni yw byddwch chi rhywbeth tebyg i'r disgyblion. Yna y derbyniasant ef yn chwanog i'r llong. Fyddwch chi'n ei dderbyn yn chwanog. Mae'r derbyniad yn frwdfrydig. Mae Iesu Grist yn bopeth i chi. Fe sydd wedi achub eich enaid o golledigaeth. Fe sydd wedi rhoi bywyd tragwyddol i chi. Fe sydd rhoi heddwch i chi a Duw. Fe sydd wedi golchi bob staen pechod i ffwrdd. A beth i chi'n neud? I chi'n ei fynwesu ac yn ei groesawu ac yn ei dderbyn yn chwanog. Wel, yn olaf, beth yw ffrwyth y derbyn yma? Yna derbyniasant ef yn chwanog i'r llong. Ac yn ebrwydd yr oedd y llong wrth y tir yr oedd yn myned iddo. Chymod yn syth, mae yna un gwirth, mae yna sawl gwirth wedi digwydd yn y benod yma, ond mae yn syth ar ôl i'r Iesu ddod, i ni'n gweld ail wirth. Fe gyrhaeddo nhw yr ochr arall y lan yn syth. Pan mae enaid yn ceisio, ac mae'r ysbryd lan ar waith. Pan mae presenoldeb Crist ger llaw, yna i ni yn gweld atebion yn syth, i ni'n gwybod. Mae pethau'n gallu cymryd fwy amser, ond i ni yn gwybod pan i chi'n gweld yr sefyllfa yma o enaid yn ceisio a presenoldeb yr arglwydd, mae yna bethau yn mynd i ddigwydd. Gwirth ddigwyddodd yn yr hanes yma, i ni newydd i ddarllen. Yr Iesu'n cerdded ar y dŵr, yna'n peri'r cwch i gyrraedd diwedd y daith yn syth. Ac hefyd fe gysurodd calonnau'r disgyblion wrth iddyn derbyn e'n groesawgar. Pan mae Iesu Grist yn datguddio ei hun, fe fydd yn delio a'ch enaid chi ar baich sydd ar eich enaid chi. Fe fydd yn delio ar ffaith eich bod chi'n elyn i Dduw. Fe fydd yn rhoi heddwch i chi, fe golcha pob staen. Fel y disgyblion pan yn sylweddoli pwy oedd yno, chi'n bod fe fydd yr ofnau yn mynd. Ac felly be fydd yn digwydd i chi? Dyma'r ffrwyth, fe fydd ofn y bedd yn mynd. Os nad ydych chi'n ofni'r bedd, yna i chi'n berson rhyfedd iawn. Fedrai ddim dychmygu dim byd mwy brawychus na mynd i'r bedd. Ond pan i chi'n dod at yr arglwydd Iesu Grist, mae ofn y bedd yn mynd.
Y mae ofn tragwyddoldeb yn diflannu. Y mae ofn cyfarfod a'ch creawdwr yn mynd. Mae ofn canlyniadau eich pechod yn diflannu, ac mae Iesu Grist yn delio â phob un. Pryn yw yr rhai sydd yn ei dderbyn ef yn chwanog. Dwi ddim yn gweld llawer ohono fe heddi. Ac wrth i ni edrych ar ein celonau ni'n hunan, ac wrth i ni ddeffro yn y bore, ni'n pryn yn ei weld yn ein bywydau ni hefyd. A oes yna groeso mawr brwdfrydig i'r Iesu yn ein bywydau ni. Heddi beth i ni'n cael i'r broffes yma. Mae yna dderbyniad, ond oes na. Mae yna dderbyniad llafar. Ond nid yw yn edrych fel y gwaith tofn sydd i'w weld yn yr ysgrythyr, y gwaith yn y galon. Mae yn dderbyniad arwynebol, mae yn dderbyniad dros dro, falle derbyniad rhannol, ond nid yma falle sydd yn wir. Mae pobl yn barod i dderbyn rhan o'r Efengyl. Maen nhw'n derbyn yr addewidion, ac eto ddim am weld yr hyn wedi weithredu yn eu bywydau nhw. Dyn nhw ddim eisiau gwneud hynny. Mae yna rhyw fath o linell. Maen nhw'n dweud fe na i dderbyn yn rhannol, ond dwi ddim yn mynd i roi fy mywyd iddo fe. Dwi ddim yn mynd i ddod i bob oedfa. Dwi ddim yn mynd i ddarllen i air bob dydd. Dwi ddim yn mynd i fod yn ofalus am bob peth dwi'n ei ddweud, am bob gair dwi'n ei ynganu, am bob meddwl dwi'n ei ystyried. Dwi ddim yn mynd i roi hwnna iddo fe. Na i roi di sil unwaith falle. Dyna beth yw'r peryg. Unwaith ar y sil, falle dwywaith. Cwrgweddi, falle. Cwr pobl ifanc, wel, os oes rhaid, yna i ddim yn bob tro. Darllen Gaerdyw yn y bore, wel, os dwi wedi blino, na i ddim wneud e, na i darllen llinell, yna i adael e. Os dwi'n colli tymer dyrwyn, does dim ots, na i ddim colli tymer fori. Dyna'r safon i ni'n ei weld, ond yr hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddymuno ac yn ei orchymyn yw y derbyniad yma sydd yn chwanog, sydd yn anferth, i ni yn ei dderbyn yn llawn. A ydych chi erioed wedi cyrraedd y fan honno? Mae Crist yw popeth i chi. A mae yn bopeth i chi pan ych chi'n deffro bore di llun. A pan fyddwch chi'n darllen ei air ac yn gweddio arno fe ac yn paratoi ar gyfer y dydd. Crist yw popeth i chi. Fe sydd wedi achub chi. Ac yna mae dydd Mawrth yn dod. Wythnos o weddi. O, na fyddwn ni yn hi ar arglwydd bob nos ac yn galw ar ei enw e. O, dwi eisiau bod yn hi ar arglwydd. Pam? Achos fe sydd wedi fachub i. Dyna beth yw iaith y Cristion. Yw iaith y Cristion yn dweud, o, na fyddai'n wythnos o weddi bob wythnos o flwyddyn. Dim dim ond yr wythnos gyntaf. O, mae hwn yn faich. O, mae yn fwrn. Oes rhaid i fi ddod tair gwaith ar y sil? Faint o bobl sydd wir wedi credu yn ein oes ni, dwi ddim yn gwybod. Faint o Gristnogion sydd yng Nghymru heddi, dwi ddim yn gwybod. Yr unig beth ni'n gallu dweud yw, dwi ddim yn debyg iawn i'r hyn sydd yn yr ysgrythyr. A ydych chi yn barod ac yn awyddus ac yn dyheu i dderbyn yr Iesu allan o'r dŵr ac yn dod â fe i'r cwch yng nghanol eich tywyllwch ac yn ei gofleidio fe ac o'r diwedd wrth i Grist agosau atoch chi i chi'n dod ac yn ei gofleidio mae'r holl fendithion yn dod ac yn llifo trwy'r enaid ac yna beth i chi'n dweud, o, mae Iesu Grist yn bopeth i fi ac fe rhodda i fy mywyd iddo fe. O, dyna beth yw'r ysgrythyr, dyna beth yw'r disgwyliadau. Dyma beth sydd i'w ddisgwyl o bob un sy'n gwneud proffes. Os nad yw yna, mae'n rhaid gofyn y cwestiwn, a yw eich proffes chi yn un iawn? Hyd yn oed os ddigwyddodd e 30 o flynyddoedd yn ôl, 20 o flynyddoedd yn ôl, 10, 5, 1 mlynedd yn ôl, ond i'r rhai ohonoch chi sydd erioed wedi gwneud proffes. Wel, dyma'r her i chi. Chi yn y tywyllwch ac mae'r stormydd garw o'ch cwmpas chi. Ac heddiw i ni'n gobeithio ac yn dymuno fod yr Iesu wedi bod yn agos atoch chi. Ac ei fod e wedi bod yn dweud wrthoch chi, my fi yw nac ofnwch. Y cwestiwn yw beth i chi mynd i wneud. I chi mynd i'w dderbyn e'n chwanog, neu chi mynd i wneud be mae'r gweddill y byd wedi ei wrthod e. Ac yn mynd yn ôl i'ch tywyllwch. A canlyniadau hynny yw beth sydd yn digwydd i gwch bach yn y nos yng nghanol storm. Fe fydd na suddo. O, na fyddwch chi'n cymryd yr hybydd. Yna, dyma beth ein dymuniad ni yw, yna y derbyn iasant ef yn chwanog i'r llong.
ac yn ebrwydd yr oedd y llong wrth y tir, yr oeddent yn myned iddo. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gofyn i ti dri garhau wrthym ni, ac yn gweddio byd ysbryd i ar waith yn dangos fod Iesu gerllaw, ac nad oes angen ofni mwyach, ac y byddant yng cyfleidio'r Iesu a phopeth amdano, ac y bydd heddwch am a ddeiant pechodau a sicrwydd o fywyd tragwyddol yn cael ei rhoi iddynt nhw'n sydd. O Dduw, rhodd o ffydd i lawer heddi. Ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen i gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 612, 612, tyred Iesu, i'r anialwch at bechadur gwael ei lun, ganwaith ddrysodd mewn rhyw rhwydau weithiodd ef ei hun. Llosg fieri sydd o'n cwmpas, dod fi sefyll ar fy nhraed, moes dy law ac arwain drosodd fenaid gwan i dir ei wlad. 612 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.